Dato, nang saurano. Ibani ngasidagi toknarase. Tombi, kaino nang nahaidubo? Asengmane. Aikhoi mama khoi nine khoina nang sungya yade. Ibani ngasidagi pau faunaragumse. Tombi, noi mama hoina inoina toknarase hayena. Ikhoina toknarase haiba ngamise. Nang aibu nungsiba natiye. Hoi, aina nungside. Matam khara aina time pass tawbane. Dato, nangbu kai thabak tawge. Kaida nungsidoino. Kai lakhotninga yawge. Nasagi thakto hani yeng. Nongmagi chara tala chaba nangonda aina leidoba nupido aidi natiye. Ima khoina aigi kaisu fatana basiloye. Tombi, namungnasu adumaina harabuko. Aina mangda fawba harekni khanaba wadu nangna haibirabuko. Fare fare, ai kaisu hararoi. Nangonda adubu simadi khama. Nungsiba haise. Arang ara fajabadu natiye. Ngasi nangna ahinba thiriba nangi thamoido. Napunsida asengma nungsibu fangoye. Si lairena ai punsiga lairani leite lairabani kai ore puramgedo ami tu thini yem kona